Ogasomi omwancho muligereria bwegetaseni kia Ndizi TV ritukoneria Jumapili chitariki 15 na isato mutenyino yo kianda mwaka wechiri Ibere na 2022 ekaro nende twemumeranire gaigase studio nkumanye asenchera yo bwenge nararia ya agendete gokoreka aseriro baleto lya Gusii na boigo asense ya Kenya yonsi igobano na gusabiro nyare koba amona intwe goika omwerio asibali mo gutubwatia gwetera senchera ye mitandao kora boigo wetera Ndizi TV News Digital abonensemo ya Facebook na boigo Ndizi TV News asensemo ya YouTube na ende na bogo tweet at Ndizi TV News gosotonyora se website yaito ya www.ndizitv.or.ke gosotomekerengere kiao wochagaiga ase studio tobaisa gosuka na mangale nchira gocha Jumapili yomubasobo noiga kwiranda segeke kekerebosyo egerankumanye ayamuna yanda mange ase nchira yobwenge. Ncheni gongoro kwa Sara Nyarangi ontita nole tokubwatera na komo asensemo yebimanyererio nigakoro kwa Joshua Auta tigato ya chake korwase kaunti ya Kisii asensemo yabaraibechi kanisa banyariko baba kogikeria na gukumiria okomenteka kwibikore by'abantu kwerusyo bugima osekwengenta korengana n'abarandi abo nigo baburire serikali enenege kubwaterana nerie kaunti kwana kyabune bikore byongo keigwabire na koera ase kaunti ya Kisii nabo igochi kaunti chinde ime yense ya Kenya nigo batebire byombe birosigwe elyokurwa maigerio anene gochia saba sacha abo bagweita korengana n'umubaro okurwegwa kero mwaka asense ya Kenya. Masomi saboke nyakero go kubanjero balance of Kenya Kisii County ande ndo murandi ase kanisa United Faith Mission Church asomo chito Kisii tonare go kwanera igoro ya makweri abeire akororekana mono yokogosa ase county ya Kisii abantu bakwengenta abantu abanene yabere gento gotogosa sana ande kare tukona kweboria kwanyoranga bantabu babwate segina muntu kwanya bantabu none kare bagukwengenta kwe ngamboroge bare lakini nje nakirigire ndane kuna ukirigeria nkoranga nchiraki turarigie endelio tokeani ukwengenta kwa bantu because twakwanire kire dija kwanire ngire bintu byakwanire lakini mbanda bantu bagenda kwengenta jonali gusabe serikali ya county ero sieketuo ero siase abantu bagocha bakolerwe gentokoroka obosemia busoko semigo busige ntokoroka sike sungo counseling ekwende bitu ebi bibe kire sub county ende rumonte kranyo rumo chando libakali kuchikwengenta ogenda alio tabatigangenda ali busema abantu bali mbankonye birengerelio sino mungino mogeche busino umuntu omogeche busini nkiaro ali baguchikoita abana no mungina oranga tigangenda ali abantu bali mbankonye inderi ubugima bwa abantu toro besinto bakonye igine gento nanje nari gusabana itali ase county yetu ya Kisii ase national 47 counties yari konyarekana ngente kegenda kirase tonyore bituo bikoro kwa counseling ebitu ebibibe ase ngenjo chikanisa njiro lakini umanya abantu amange mbali kuchikanisa na chikanisa njiro lakini abantu abange mbali kuchikanisa so abantu abanga kitoko bakone bona abantu abugwe kapanyora ase central bakogenda bakwanerwe bakonywe birengerelio naende gwekamangana yo kwengenta onyora gokea n'abantu bito banyara ko gumubu buri babwana takomenya chinga kiecho Bishop Isabo Ken gaburire serikali nene ya ye Dr. William Ruto kwa ene kyabunango kinyabale uchumi asense ya Kenya elyo kwororobelia ba Kenya obugima chinga kibogendrete gokonga nigo baigate birubune kanisa nigo bagendereire gusabira ense ya Kenya anene serikali enya eyo yarosigwa maega yobochoryo bonene gokoreka na kwa ene kyabunango ikirani bale onsi ali banyartko baba kuliera ba Kenya chinga kibono bale kuliya chikura wose chinga kiche chi campaign ari go sabanga inye yari konyarekana imukyo chumi ye bwango because mwananchi ko umyali abana baira ne school ani kwera na bale school abana barure school bachireka ani kwera na bale school bana ambategete chibese ibiyasara bibi bikomo amaguta mentire bono egento to go sabanga regio kanga serikali yateme juu chini ye county ne serikali eri national yabe getwenya ekonyo mwananchi asegento gekorokwa uchumi yabere igoro ugima bwabere bokong na inde mwananchi onero agete ekura
naga nitinere korora obogima bore obuya igo twasabire ke serikali ya Kenya mune kanisa igo tokuye sabire serikali ya Kenya nyasaye bwatisi no kobo kwa nyasaye kobase serikali nderi uchumi ya Kenya kwa babuya nyasaye kwa igweba Kanisa yegi Adventista litukore igoromba nyartko baba guchingira emyaka 50 nebere kurwe kyombe kyabaligi chinjira wose Pathfinders gechakigwa ase ensengima kanisa ya Kisii Central SDA Church na barabu mbati gitumagega ase baikeranete litukelio asenchira ya bene kigima ase babogorete chibandera na gokora gosenako babogorete chibandera ao ase banyartko baba korwa esiko amona masikani chingaki ensengima yale goikerania litukelio lya Pathfinders. Otigana na yo no mwanchu murigereria omaraibwense Dr. William Ruto litukuligoro na ikiraneta se county ya Mombasa asege ikaro kikiranetwe na bagavana na bakonyi babo abo bari gukora egikarekyo asege ka kiamatuko atato asibanyoreta maigerio na kurwa gosemania na kibago cha kugendereria chi county motwe asemia ke5 litukuligoro boigo bochori mbwa koregete asibirogo byengencho ase chibunga Ibere unambara bia babago cha gutenenera ebiroge ebyo buna omaraibwense Dr. William Ruto aererete amarieta yabali banyartko babago chorwa uche kuira mabaga ao. Leader of majority in National Assembly is going to be the Honorable Kimani Ichung'wah, the Member of Parliament for Kikuyu. Congratulations, Mheshimiwa. Tumpigie makofi huyu jamaa. The Deputy Leader of majority in the National Assembly is Owen Baya, the Member of Parliament for Kilifi South. Kilifi North, sorry. Pigeni makofi. The Chief Whip of the National Assembly is going to be the Member of Parliament for South Mugirango, Silvanus Osoro. Congratulations, Mheshimiwa. The Deputy Whip of the National Assembly is going to be Naomi Wako, the Women Member of Parliament for Marsabit County. The Leadership of Senate, Leader of Majority, Aaron Cheriot, Senator for Kericho County. Congratulations, Mheshimiwa. Deputy Majority Leader, Tabitha Karanja, the Senator of Nakuru County. Chief Whip, Boni Halwale, Bullfighter, Senator Kakamega County. Congratulations again. And finally, Deputy Chief Whip, Tumbezi Lelegwe, Senator Samburu County. A round of applause.